Et je te faisais remarquer d'ailleurs tout à l'heure qu'il y a beaucoup de chansons qui parlent des femmes quand même. Oui. Ben la prochaine, ça va être La femme qui rit. Voilà, pas La vache qui rit, hein, parce qu'on me l'a fait trop souvent, mais c'est La femme qui rit. Ce sont des rencontres. Hein. Parfois, on rencontre dans la vie, on rencontre des personnes. Cette chanson, c'est une personne que j'ai rencontrée, qui est partie, et après, mais avec qui nous avons passé un moment d'écoute et de partage, et on était à peu près sur la même longueur d'onde. Et cette femme dont je parle, c'est une femme qui, malgré tout ce qu'elle avait pris dans la tronche ou dans la figure, comme on dit, elle riait. Elle prenait tout par le rire, et elle arrivait à échapper à cette dureté de la vie, de sa vie, disons, par le rire. Et c'est ce qui m'a plu, et c'est une personne que j'ai revue plus tard. Hein. Voilà, c'était sans doute une façon pour elle, un certain exutoire. D'exorciser les choses qui se passent, quoi. Voilà. Alors je vais, ça s'appelle La femme qui rit. Ah, excusez-moi, j'ai un petit, là, c'est pas un peu désaccordé, voilà. Il est homme pour moi qu'il est doux de prononcer. Il est un mot pour moi qu'il est doux de murmurer. Il s'adresse à une ombre anonyme dans la nuit, une femme dans la rue. Cette femme-là, elle rit. J'ai rencontré un soir de pluie la femme qui rit. Cette femme-là qui vit de ville en ville errant. Cette femme qui murmure, cette femme me sourit, cette femme devient proche, cette femme-là attend. Je découvre cette femme, je découvre sa vie. Ses yeux bleus se dérobent quand elle dit être heureuse. Une femme simple vraiment, qui parle dans la nuit. Son visage est un masque, et cette femme-là, elle rit. Je la connais à peine, je la nomme en secret. Et sans connaître d'elle, son prénom, son pays. C'est une femme vraiment, qu'il m'est doux de nommer. Je l'appelle au futur. Cette femme-là, elle rit. Je m'attache à cette femme et pourtant je sais bien que personne ne peut la retenir toujours. Elle va bien repartir, peut-être bien demain. Elle m'a montré la voie, je la suivrai un jour. Ma sœur, mon amie, mon amante, mon amour. Derrière ton visage, je n'ai su découvrir tout ce que tu cachais, les bons, les mauvais jours, tout ce qui est en toi et qui te fait sourire. Cette femme-là, elle rit et pourtant elle repart de la même façon qu'elle était arrivée. Sans un mot, sans adieu, sans même un au revoir. Pourtant elle m'a laissé une lettre fermée. Sur l'enveloppe bleue, quelques mots sont marqués. Si un jour tu es triste, que toi aussi tu ris, alors ouvre-la vite,
n'attend pas des années. Une adresse est écrite, c'est celle de la femme qui rime. Une adresse est écrite, c'est celle de la femme qui rime. Merci.